Mbubaho mwese muri hano, hambavu iryo jambo ryanye n'icubahiro mukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi, ntange impanuro imwe canke zibiri, na cane cane ko ubwa mbere manje by'ukuri gukeza leta mvyeyi, leta nkozi, ingene yitwararika ineza y'abenegihugu mu gutunganya imigambi myiza. Ariko kandi mpamagarire Abarundi, na cane cane ko turi buca twimbura, tubasabe kuziganya umwimbu. Umwimbu tuwubike, umwimbu tuwuziganye, ntituze tuwumarire ku isoko, ntize tuwukoreshe nabi, ariko tuze by'ukuri tubungabunge. Ugwaruka by'ukuri, na cyane cyane mu ntara ya Ngozi, turabateye intege tunabakeza, kuko intara ya Ngozi mu rwaruka rwarabaye imboneza mu gushinga amashyirahamwe yo kwiteza imbere. Ni ukuri turabakeje cyane. Urwaruka rwo mu ntara ya Ngozi turabakeje. Mugendere muri rya banki, musabe amafaranga kugira ngo mubandanye mwiteza imbere. Ariko munkundire mu kurangiza nanje garuke ku kiza ca corona. Tubasabe, nimwagenda guhimbaza umunsi mukuru, by'ukuri mubandanye mwirinda mu amagara tuyarinde, mwirinde ikiza ca corona, kuko by'ukuri kirahari. Ntitwoteza imbere, ntitwotonda urugamba rwo kurwana ubukene, kurwanya ubukene, tudafise amagara meza. Ku bw'ivyo rero, bene gihugu bavukanyi, tugire urwo rugamba rwo kugira amagara meza, duhagurukire hamwe muri uwo mugambi wa leta wo kugira amagara meza, twirinde ikiza ca corona. Murakoze mwese, Imana ibahezagire, mugire umunsi mukuru mwiza.